Ai Taata wo mwiguru, ibara lyawe liheebwe ekitiinisa. Omwiguru n'omunsi, okuzimu n'omunsi etakurorwa oli ruhanga mali. Busa harukwingana nkaiwe, busa harukwerenga, busa honomu akusana nkaiwe Taata. Oli murungi kandi oli mukuru, oli w'amaani kandi oli ijwire obusobozi. Ekiro kyati Mukama wakama tulesera orugendo rw'obwomezi bwaitu. Mukama wange omwomezi, iwe ruhanga wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Oli ruhanga nyakulinda endagano yawe. Okagamba mu Ibrahimu muri omwena ntuhalitungira go mugisa, kandi okatufora bayijukuru ba Ibrahimu okuraba musagama ya Yesu. Ekiro kyati Mukama wakama tuyizire orugendo rw'obwomezi bwaitu turuhayo nambere oli amani gona gabaire gaikalire mu ntebe ye kuvuga motoka y'orugendo rw'obwomezi bwaitu. Ekiro kyati amani ago tugatera hansi mu ibali ya Yesu. Amani age myoyo emibi y'obwijukurana agabaire ngavuga motoka z'orugendo rw'obwomezi bwaitu. Ekiro kyati omuro gwa ruhanga nugubaiha mu ntebe egyo mu ibali ya Yesu. Amani ag'obuzarwana bwaitu, amani ag'ekika ky'owaitu, emyoyo emibi eyebeire nevuga motoka z'orugendo rw'obwomezi bwaitu. Ekiro kyati amani ago omuro gwa ruhanga omwomezi nugugaiha mu ntebegi, nugugaiha mu ntebegi mu ibara lya Yesu. Emyoyo emibi eyahambira orugendo rw'obwomezi bwaitu yatulemesa genda maiso, yatulemesa kurakurana, yatulemesa kwana ebijuma, yatulemesa kwana ebyana, yatulemesa kuzara, yatulemesa kutunga emirimo, yatulemesa kura ngokuranga yategekire. Ekiro kyati omuro gwa ruhanga nugujigwera, ekiro kyati omuro gwa ruhanga nugujigwera, omuro gwa ruhanga gw'ekibiriti, enkuba ya ruhanga nyakwocha, omuro gwa ruhanga gw'ekibiriti, enkuba ya ruhanga nyakwocha negwera amani agombika byowaitu, negabinga mu ntebe y'obwomezi bwaitu, negabinga mu ntebe y'obwomezi bwaitu mu ibara lya Yesu. Okwesara kwona, okurahira kwona, okubatukolire tukyali bato, okuletira obwomezi bwaitu kusibwa, okuletira obwomezi bwaitu kugaruka enyuma, okuletira obwomezi bwaitu kulemererwa. Ekiro kyati okwesara okuntu kwehakana, ekiro kyati okwesara okuntu kwehakana, ekiro kyati okwesara okuntu kwehakana ebibi by'abaisenkuru itwe ebiretira obwomezi bwaitu kugaruka enyuma, ebiretira obwomezi bwaitu kulemererwa. Ebibi ebintu byehakana mu ibali ya Yesu. Ntwanga kusasura ebyo bitarakozere, ntwanga kusasura ebibi ebitarakozere, ntwanga kusasura ebibi ebitarakozere. Kihandikiro mu kigambo kya ruhanga ngo buli muntu asasuraga ebibi bye, buli muntu asasuraga ebibi bye. Nabwe ekiro kyati ntwanga ebibi by'abaisenkuru itwe, ntwanga ebibi by'abaisitwe, ntwanga ebibi by'abanyinitwe, ntwanga ebibi by'abanyinenkuru itwe kutulemesa genda maiso mu ibali ya Yesu. Esagama Yesu ekatugurayo, esagama Yesu ekatugurayo, esagama Yesu ekatugurayo. Ebibi ebitubikya twina obusobozi, ebibi ebitubikya twina obusobozi. Omusango gw'ebibi ebi gukasingurwa esagama Yesu. Omusango gw'ebibi ebi gukasasurwa esagama Yesu. Omusango gw'ebibi ebi gukasasurwa esagama ya Yesu, gukasasurwa esagama Yesu. Ibanja ly'ekibi ekyeka y'owaitu esagama Yesu ekakisasura, esagama Yesu ekatugurayo. Yasasura ibanja ly'ekibi ky'abaisenkuru itwe, yasasura ibanja eryokwera kwona, okwesara kwona okubatukolire, okwera kwona, okwesara kwona okubatukolire. Ibanjeri rikasasurwa esagama ya Yesu. Ai Yesu ekiro kyati iha mu ntebe y'obwomezi bwaitu emyoyo yone eyembikare twazalirwemu, emyoyo yone eyomumaka twakuliremu, emyoyo yone abaisenkuru itwe baramize. Ekiro kyati ai Taata leka omuro gwawe gwihe mu ntebe y'obwomezi bwaitu, gwihe mu ntebe y'orugendo rw'obwomezi bwaitu. Emyoyo yona eyegamba ngwe twina akakwate, tetwina akakwata bwesagama Yesu, tetwina akakwata bwesagama Yesu. Emyoyo eyekusaba sadaka kuruga mu ngaro zaitu, esagama Yesu niyera kusasura, esagama Yesu niyera kusasura, esagama Yesu niyera kusasura. Inyo emyoyo emibi eyekusaba sadaka kuruga mu ngaro zaitu ngunuko turabeho, ngunuko tukorakurane, ntubahe esagama Yesu, ntubahe esagama Yesu, ntubahe sadaka esagama Yesu. Esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebocha, esagama Yesu nebasingura, esagama Yesu nebocha, esagama Yesu nebasingura,
esagama Yesu nebocha emyoyo yombikabyo weitu kusaba kuramibwa kusaba sadaka ekiro kyatu tubaletere sagama Yesu ekiro kyatu tubasingura sagama Yesu ekiro kyatu tubaletere sagama Yesu ekiro kyatu tubasingura sagama Yesu ekiro kyatu tubaletere sagama Yesu ekiro kyatu tubasingura sagama Yesu o mwibali Yesu Kristo wa amani o mwibali Yesu Kristo ya amani o mwibali Yesu Kristo ya amani leke sagama Yesu garuke mbuli myoyo yona kutulirira kubi leke sagama Yesu ekiro kyati garuke mbuli myoyo yona kutweka guza ngutukajaha leke sagama Yesu ekiro kyati garuke myoyo yona eyo mchikacho weitu gama ngutukagirukaho ekiro kyati sagama Yesu nebasingura sagama Yesu nebasingura sagama Yesu nebasingura sagama Yesu nebasingura o murogwarhanga nigurarange myoyegi orutenano rwemyoye mibi orutereine kutulemesa ekiro kyati o murogwarhanga nigubarananja o murogwarhanga nigubarananja orugendo Rwobwomezi weitu ruswekerwe sagama Yesu orugendo Rwobwomezi weitu rupimirwe sagama Yesu orugendo Rwobwomezi weitu rwebembirwa moyo arkwera omoyo arkwera nuwatwebembire omoyo arkwera nuwatwebembire omrugendo runo Rwobwomezi weitu omwibali ya Yesu moyo arkwera ntukobusobozi ikara niwo vuge motoka y'orugendo Rwobwomezi weitu ikara niwo vuge motoka y'orugendo Rwobwomezi weitu moyo arkwera ntukobusobozi leko muro gwawe mugutwale mu maiso motoka y'orugendo Rwobwomezi weitu mwibara lya Yesu entambu zaitu moyo arkwera niwo zitegeke entambu zaitu moyo arkwera niwo zoleke okutera entambu zaitu moyo arkwera niwo zoleke okurubata entambu zaitu moyo arkwera niwo zahamani entambu zaitu moyo arkwera niwo zahamafuta turubatira magita go moyo arkwera busawo chikolige kisobora kutulemesa ebikoligo byekayo weitu ebyalemeseze bandi itontora bawo mwibali ya Yesu emyoyo yalemeseza abantu bandi zeyo itontugisingura mwibali ya Yesu tibulabo amani tibulabo obusobozi betabo moyo wanga arkwera nukwagambira mukama webale mukama wabakama webale ntale ya Yuda webale Rwobwomezi tuli basinguzi tukira abasinguzi omwibali ya Kristo Yesu mukama weitu haleluya orugendo Rwobwomezi weitu rusingwire orugendo Rwobwomezi weitu rw'obusobozi orugendo Rwobwomezi weitu tujya kurugwisa nkoko Yesu yategekere mwibali ya Yesu ebiro byetu tubyasarweho ebiro byetu tubyeibwe ebiro byetu tubyasarweho ebiro byetu tubyeibwe ebiro byetu tubyasarweho ebiro byetu tubyeibwe o mwibali ya Yesu ntwesweke sagama Yesu abantu baitu bona tubasweke sagama Yesu ekayo weitu ntugisweke sagama Yesu tusingwire haleluya moyo arkwera webala bokutwebembera bokutwata mkono webale Taata bokutusweka nesagama yawe webale Taata bokutweka nesagama ya Yesu webale Taata bokutwetorozo urukomera rw'omuro omunyanzi goti yatwikeho mwibali ya Yesu haleluya o mwibali Yesu Kristo mukama weitu sabire amina.